al tema de formación 2018. Today we initiate the topic of for this 2018 formation. Este tema será el último domingo de cada mes. This topic will be the last Sunday of every month. Como en enero no tuvimos, en el mes de marzo tendremos dos. So we didn't have it in January, so come March we'll have two. El tema lleva por título crecimiento y desarrollo. The title is growth and development. Ese es un tema que se ha usado mucho en el control de los niños, de los recién nacidos. It's a topic that's been used in the children for their control and their development. Crecimiento y desarrollo. ¿Cómo está el crecimiento y desarrollo de tu bebé? Growth and development. How is that with your baby? Tú eres una nueva criatura, has nacido de nuevo y necesitamos velar por tu crecimiento y tu desarrollo. You are a new creature and you're growing. You're a new creation of God and we have to be on top of your growth and your development spiritually. Hemos aprendido la diferencia entre crecer y engordar. We have learned the difference of growing and getting fat. Sabemos que hay iglesias que engordan sin que crezcan. We know that there's churches that get fat but they don't grow. Pero necesitamos meterle otro concepto más a eso. But we need to add another concept to that. Desarrollo. It's development. Establecer la diferencia entre experiencia y desarrollo, dos cosas muy diferentes. To establish the difference between experience and development, they're two totally different. Hay gente que adquiere experiencia espiritual, pero no se desarrolla. There are people who acquire development or spiritual growth, but they don't develop. Necesitamos tomar los dos conceptos de crecimiento y desarrollo e implantarlos en nuestra vida. And we have to take those two concepts of growth and development and put them into our lives. Tú tienes que crecer en una serie de áreas que estaremos enseñando este año. You need to grow in certain areas that what we're teaching you in this year. Pero todo aquello en que tú crezcas tiene que desarrollar cierta área de tu vida. And those things where you're growing, you have to develop them in your life. A un niño que le crecen las piernas, lo que espera uno es que camine. When a baby, their legs are growing, what we expect is that que corra, that they will run, que se mueva, that they move. Todas las áreas de tu vida donde Dios quiere darte crecimiento tienen que generar un desarrollo en crecimiento. Every area in your life that God wants to develop, you need, there has to be growth also. Venimos de una generación evangélica que creció en conocimiento de la Biblia. We have a generation that grew in the knowledge of the Bible. Pero no siempre se desarrollaron. But they didn't really develop. Gente que sabe explicar qué es la teofanía del ángel de Jehová, pero no sabe dar un consejo a un niño. People who know the knowledge of the meanings of angels, but don't know how to give counsel to their children. Gente que sabe todos los versículos de lo que dice la Biblia sobre la familia, pero no han podido manejar la mujer. People who know the knowledge of about a family, but don't know how to control their wife. Gente que es capaz de echar fuera demonios de otro, porque los de ellos todavía no pueden echar. People who are able to cast out demons of others, but they can't cast out their own. Porque esas personas crecieron, pero no se desarrollaron. Because those people grew up and they never developed. Hay un texto básico que no lo van a tener en su pantalla, pero lo voy a usar todo el año. There's a basic verse I'm going to show you. It's not going to be on the screen, but please listen. Se lo leo yo a ustedes, Salmo 92, 12 al 15. Si lo van a tener en pantalla, me lo colocan en inglés, por favor, más fácil. Salmo 92, 12 al 15. Psalms 92, from 12 to 15. Usted lo puede seguir en su pantalla, ahí lo va a aparecer ya. Creo que sí, no hay problema. Escuche esto. El justo florecerá como la palmera. Crecerá como cedro en el Líbano. Plantados en la casa de Jehová, en los atrios de nuestro Dios florecerán. Aún en la vejez fructificarán. Estarán vigorosos y verdes. Para anunciar que Jehová mi fortaleza es recto y que en él no hay injusticia. Dice que vamos a crecer, pero nos compara con una planta específica. It says that we're going to grow, but it compares to a specific plant. En el primer caso habla de la palmera. In the first case, it talks about a palm tree. Las palmeras son bamboleadas por el viento fácilmente. The palm trees are moved back and forth from the wind. Cuando hay grandes vientos, las palmeras logran con la punta tocar el piso. With that strong wind, the palm trees are able to bend down, almost touching the ground. Pero inmediatamente vuelven a ponerse erguidas. But immediately they all stand up straight. Lo primero que Dios va a hacer contigo es darte la capacidad de ser conmovido por los vientos del mundo, pero volver a estar en pie como siempre. The first thing God's going to do with you is give you the capacity to be moved by the winds of this earth, but to then be able to stand strong. Dios quiere hacer de ti alguien construido por Dios. God wants to make of you a person constructed by Him. Dice que crecerás como el cedro en el
del Líbano. It says that you will grow like the cedar of Lebanon. Dios tiene para ti la idea de hacerte alguien fuerte y sólido. God has the idea to make of you a strong and solid person. Basta de los religiosos que solo son fuertes en el atrio de su iglesia y son débiles en la vida cotidiana. Enough with the religious people who think they're strong in their church but are weak out in the world. Dios va a levantar una generación que va a crecer espiritualmente y que va a estar desarrollada para competir contra las exigencias del mundo. God is going to bring up a generation that's going to be strong in the spirit and be able to conquer out in the world. Es por eso que nuestro primer tema de este año. That's why the first topic in this year. Lleva por título, diga al que está a su lado, crece en la gracia. Say to the one next to you, grow in grace. Y dígale, y desarrolla gratitud y dependencia de Dios. And say, develop a gratitude and dependence in your God. No se entiende mucho, pero vamos una vez más. Diga conmigo, crece en la gracia. Say with me, grow in grace. Y desarrolla gratitud. Develop gratitude. Y dependencia de tu Dios. And dependence of your God. Es eso lo que vamos a buscar hoy. This is what we're going to look for today. Tengo un lema y un eslogan. I have a slogan, a topic. El lema es no temas y no lema. Como una frase clave. Yeah, I have a clear phrase. Pero lo tengo en dos estilos. I have it in two ways. Tengo el estilo bíblico y tengo el estilo cotidiano. I have the biblical style and the common way. El lema será creciendo a la estatura de Cristo. Our way will be growing in the stature of Christ. Para desarrollar nuestro más alto potencial. To develop our greatest potential. Diga que está a su lado, voy a crecer a la estatura de Cristo. Say to one next to you, I'm going to grow to the stature of Christ. Y voy a desarrollar mi más alto potencial. I'm going to develop my greatest potential. Ahora, si le parece eso como muy etiquetado, pues entonces hagámoslo al estilo mío. If you think that's a bit too etiquette, then let's do it my way. Sencillo, mira al que está a su lado y dígale. Say to one next, look to one next to you and dígale say. Dígale así, así con el dedito, dígale. With your finger, say to them. Al final del 2018. At the end of 2018. Tú no me vas a reconocer. You are not going to recognize me. No dígalo con fe, dígalo al final del 2018. Say it with faith. At the end of 2018. Tú no me vas a reconocer. You are not going to recognize me. Aclaro, no es porque se vayan a hacer liposucción ni nada por el estilo. Not es por el cambio espiritual que viene. This only by the spiritual change that's coming on. Okay. El tema de hoy tiene que ver con crecer en la gracia. The topic for today is growing in grace. Les invito para que veamos Efesios 2, 8 al 10. I invite you to read Ephesians 2, síganlo en su 8 pantalla. 10. You can follow on the screen. Porque por gracia sois salvos por medio de la fe. Y esto no de vosotros, pues es don de Dios. No por obras, para que nadie se gloríe. Porque somos hechura suya, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Uno de los temas más hermosos de la Biblia. These are one of the most beautiful topics of the Bible. En la relación de Dios con el hombre es la gracia. In relationship to God, from God to man, it's grace. La palabra gracia viene de la palabra griega charis. The word grace comes from the Greek word charis, que significa favor, bondad, regalo, which means favor, goodness, or gift. La gracia es el regalo inmerecido que Dios le da al pecador. This grace is undeserved from God. No confundamos gracia con misericordia, se parecen pero no son iguales. We can't confuse gracia con grace with mercy. La diferencia entre las dos es esta. The difference of the two is this. La misericordia es el perdón para el pecador que merece ser condenado. Mercy is for the sinner who deserves to be forgiven. La gracia es el regalo para el que ha sido perdonado y no merece que le den nada. Grace is for those who have been forgiven. Yo lo comparo así. And I compare it like this. Está mi hija Isabela. My daughter Isabella. Isabela comete un error. She makes a mistake. Estuvo viendo televisión o computador en una película que a mí no me parece que es sana, entonces me falló, supongamos. She watched something on the TV or computer, something that she shouldn't watch that I thought was wrong. Ella sabe que ante un error de eso merece un castigo. And she knows that that mistake deserves a punishment. Eso es lo que merece. That's what she deserves. Ya ella lo sabe. And she knows. Pero entonces yo le voy a dar misericordia. But I'm going to give her mercy. Y le digo, hija, voy a perdonar lo que has hecho. And I say, Isabel, I'm going to forgive what you did.
Voy a perdonarte y espero que no lo vuelvas a hacer. I'm going to forgive you and I hope that you don't do it again. Por lo que tú acabas de hacer, mereces que te deje una semana sin computador. For what you did, you deserve to be 1 week without computer. Te voy a perdonar la pena. Eso es misericordia. I'm going to forgive you the spanking. That's mercy. Puedes seguir viendo televisión, solo que me prometes no vuelvas a ver lo que estaba viendo. You can keep watching the TV, but promise me you won't watch what you're doing. Diga conmigo, misericordia. Say with me, mercy. ¿Qué es la gracia? What is grace? Que la niña me mira así y me dice gracias, papá. And Isabella looks at me and says, thank yo sé you, daddy. Que me la merezco. I know I deserve it. Pero no me la vas a dar, gracias. But you're not going to give it to me, thank you. Enseguida yo le digo, entonces hágame el favor y se me viste que la voy a llevar a comer helado. And then I say, okay, well, do me a favor, get ready, because I'm going to take you to have some ice cream. La niña va a rascar la cabeza, que me va a llevar a qué, a comer qué. And she's going to scratch her head saying, what, you're going to take me where? Helado o pizza, escoja. Ice cream or pizza, you choose. Mire, anoche nos pasó eso. And that's what happened last night. Anoche salimos de aquí del culto de jóvenes y le dijimos a la niña, ¿quieres ir a comer pizza? We left the youth service last night and we told Isabella, you want to have pizza? No me la merezco porque hoy no me manejé bien. And she said, I don't deserve it because I didn't behave well. Pero le dijimos, vamos a comer la pizza que quieras. And we said, let's just go have the pizza you want. Ese acto de darle lo que no merece se llama gracia. That act of giving what she doesn't deserve is called grace. Obviamente, un padre responsable sabe cuándo aplicar misericordia y cuándo aplicar gracia. Obviously, a father knows when to apply grace and when to apply mercy. La palabra gracia se usa en la Biblia en relación con Dios. The word grace is used in relationship to God. Y en relación a Dios adquiere un concepto mucho más grande y poderoso. And with God it acquires a more stronger concept. La gracia de Dios por tu vida. Tú no te vas a enfocar en nadie, enfócate en tu propia vida. Now think of the grace of God in your life, not anyone else, your life. La gracia de Dios por tu vida es el deseo de Dios de darte lo que tú no mereces. That grace is the desire of God to give you what you don't deserve. Dios te ha escogido para bendecirte en aquello que tú no mereces ser bendecido. God has decided to bless you in what you don't deserve. Según el carácter de Dios, tu conducta amerita que Dios te maldiga y te castigue, y él dice, no lo voy a hacer. And according to your conduct or your acts, you deserve to be punished, but God says, no, I'm not going to do it. En torno a la gracia, el cristianismo se mueve en dos extremos peligrosos. According to grace, Christianism is moved in two ways. El primer extremo lo ponemos a este lado, es el legalismo. By one extreme, it's called legalism or religiousness. Tienes que orar. You need to pray. Tienes que ayunar. You need to fast. Tienes que diezmar. You need to tithe. Tienes que congregarte. You need to congregate. Si no, el Señor te corta. If not, the Lord is going to cut you. No siente como por la mitad que le pasa algo y dice, wow. And you feel through the middle of your waist something's happening. Legalismo, diga conmigo. Say with me, that's religiousness. Es el primer extremo. That's the first extreme. Este es el otro extremo, que es el extremo de una gracia desconocida y desmedida. The next extreme is grace unknown. La gracia es que Dios, como me ama, yo puedo hacer lo que quiera, Dios me perdona. The grace is that, oh, God forgives me so I can do whatever I want. Entre esas dos esquinas, el diablo se ha llevado gente para el infierno toda la que quiera. In those two corners, that's where the devil has taken people to hell, however he wants. Se ha llevado a religiosos que creen que le tienen que comprar a Dios con su obediencia lo que Dios les ha dado por la sangre de Cristo. He's taken religious people who think they can buy God with their own acts. Y así mismo el diablo se ha llevado a unos que dicen que por la gracia pueden hacer lo que quieran y haciendo lo que quieran se van al infierno haciendo lo que quieran. Or others where they think that by God's grace they can do whatever they want and because of that they go to hell. ¿Cómo encontrar el equilibrio perfecto? How to find that right balance? Encontrar el equilibrio perfecto es más complicado todavía por lo que le voy a explicar. And to find that balance is more complicated because I'm going to explain to you. Porque cuando Dios da la ley debe ser extrema. When God gives a law, it should be extreme. Tú no puedes pretender cumplir un pedacito de la ley te agarra toda o no te agarra nada. You can't just apply just one part of the law, you have to apply it all. Y la gracia también es extrema. And the grace is also extreme. Algunos dicen, pastor, pero es que esa gracia es como desmedida. Some might say, oh, pastor, but that grace is not measured. Tiene que ser desmedida o si no, no es gracia. It has to be measured or else it's not grace. Sabiendo que los dos extremos están impulsados por Dios hacia los mismos extremos, entonces es más difícil encontrar el equilibrio. That's why it's hard to find that balance because those two extremes are even pushed away from God. ¿Cómo podemos encontrar el equilibrio entre una ley que nos ayuda a mantenernos en santidad y una gracia que hace a Dios constructor de tu vida? So how do we put the balance that law and that
grace that brings us to God. La clave es entender que Dios no está esperando que tú sepas conceptos, sino que tú vivas la vida que Él tiene para ti. The key is that you not learn how to do those concepts, but that you live the life that God prepared for you. Cuando la iglesia se dedica a debatir entre lo que es correcto y no es correcto, se dedica a politizar la doctrina y se olvida de vivir la vida cristiana. When the church tries to balance that those political things in the church, then they lose the meaning of the grace. Escúchame, las normas que Dios da no se pueden violentar. The norms that God gives, they cannot be violated. Hay que obedecerlas. We have to obey them. Esa no es una opción, es una orden de Dios. That's not an option, it's an order from God. Pero escúchame, cuando tú conoces la ley, but when you know the law, tú te das cuenta que no calificas. You know that you don't qualify. ¿Cuántos se han sentido descalificados por la norma de Dios? How many of you have been disqualified from God's law? Poquito, lo demás todo le fue bien, ¿o qué? Very little, no les creo, olvídese de eso. Yo le creo más a lo que dice la Biblia, justo ni a uno no. ¿Cuántos aquí han intentado agradar a Dios y se han destortillado en el intento? How many have tried to please God, but then you've come against a wall? Cuando tienes la norma de Dios y no puedes cumplirla, when you have God's norms but you can't accomplish it, si tú no conoces la gracia, te vas al mundo porque dices, ay, yo no pude. If you don't know the grace, then you'll just go to the world because you say, I can't do it. Como diría por ahí alguno, no soy digno ni apto, pero acepto. Some say, I'm not worthy, but I accept. Okay, no, es una mala pregunta. It's a bad joke. Otros que no pueden cumplir la ley, entonces dice, no pude cumplir. Tengo un recurso. Some say that they can't accomplish the law, so they say, I can't accomplish it, so let's go to another resource. Voy a disfrazarme de que la cumplí para que todos crean que la cumplí. I'm going to disguise myself to saying that I did it so everyone believes I did. Todos en la iglesia te van a aplaudir y decir, qué belleza de hermano. Everyone at church is going to applaud you and say, oh, what a wonderful brother. Pero se te olvida que la ley no es para que los hombres te aprueben, sino para que Dios te apruebe o te desapruebe. The law is not that man approved of you, but that God approved of you. Te vuelves un religioso con cara de santo, listo para el infierno. And you become a religious person filled with this holy face, ready a to go to hell. A sorpresas que nos vamos a llevar en el juicio. Yo, a sorpresas que nos vamos a llevar. We're going to be before surprises in the judgment. Cuando tú no puedes cumplir la ley, when you can't accomplish that law, Dios desde este lado te hace seña y te dice, hey, ¿pudiste? God from this side, he makes signs and tells you, hey, can you? Were you able to? Y tú lo miras desde aquí y le haces así, no pude. And you look at him from that side and you say, I couldn't. Fallé. Lo quise intentar, pero no pude ser. I failed, I attempted, but I couldn't. Y Dios lo mira y le dice, hay otra opción, ven acá. And God says, there's another option, move over here. Te pregunta y te dice, ¿qué mereces por no haber cumplido? He asks you, what do you deserve for not accomplishing it? Señor, según la Biblia, el infierno mismo. Lord, according to the Bible, the same hell. Te voy a dar gracia, hijo. I'm going to give you grace, my child. Te voy a dar lo que tú no mereces. I'm going to give you what you don't deserve. Señor, eso significa que usted me va a dar el cielo. Father, does that mean that you're going to give me the heavens? Dios le dice, no sea religioso, porque está pensando siempre en el cielo. Well, don't be so religious. Why are you always thinking about heaven? Su principal problema no es el cielo, sino su incapacidad para hacer lo que yo le digo. Your first principle isn't the capacity of heaven. It's your. Lo que yo le tengo en la gracia es un poder que no depende de ti para hacer lo que no has podido hacer por tu religión. It's the grace that I give you that you haven't been able to do with your religion. Es decir, la gracia no tiene como objetivo llevarte al cielo. La gracia tiene como objetivo que tú puedas vivir en el espíritu lo que no has podido vivir en tu religión. Grace is to give you the capacity to live in your spirit what you haven't been able to live in your religion. Una vez que eso lo hace la gracia en ti, entonces vas a llegar al cielo sabiendo que todo lo ha hecho Él en ti. And then once you get to heaven, you'll know that grace, God has done it for you. La ley sirve a los insuficientes que buscan el mérito humano. The law is good for those who always only want merit. Si tú eres de los que quiere brillar, métete con esta vaina que ahí simulas y cada que cumples una ley dice, yo pude. If you were one of those who just wants to shine, then you go on the side where the law is religiousness. Claro, cuando te destortilles, te va a venir encima todo el mundo por haber sido falso. And when you make that mistake, everyone will come against you for being false. La ley está dada para los que creen que pueden hasta que se convenzan de que no pudieron. The law is for those who think they can do it until they convince themselves that they couldn't. Mientras que la gracia, while grace, es dada para los que sabemos que no pudimos. Is for those of us who know we pero can't. Que sabemos que Él puede en nosotros. But we know that He can do it in us. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos saben que Él puede hacerlo en nosotros? How
How many know that we have the grace from God? ¿Sabe qué dice la palabra? Haciendo Él en vosotros lo que es agradable a Él mismo por su Espíritu. Esa es la gracia. The Bible says that the grace is what He does in us, what He can, the measures that He can do through us. La gracia es dada. The grace is given. Debido a nuestra incapacidad para cumplir lo que Dios nos pide. Because of our incapacity of what God asks of us. Una vez que la gracia nos es dada, queda sentado algo que es muy importante para Dios. Once that grace is given, something important is set there. Y es que todo el que se salva ha sido por la gracia, porque la ley lo condenó. Because everyone who's saved has been given, has been done by grace. Todos los que vamos a ir al cielo estamos comprometidos en una gratitud absoluta al que nos rescató cuando no pudimos hacer lo que Él pedía. That all of us, we have that sureness that He who rescued us, who, He did it for us, knowing we couldn't do it on our own. El que está aquí trata de obedecer por miedo. The one who's here tries to obey out of fear. El que está aquí trata de obedecer por gracia y gratitud. And the one that is here tries to obey through grace and obedience. Ahora el que está allá teme, por lo tanto no conoce a Dios porque Dios es amor. And the one who's there fears because they don't know, and we know that God is not fear. El que está en la gracia se esfuerza para obedecer porque sabe que es Dios haciendo en él lo que Dios quiere lograr. And the one that's here knows that it's grace working in them, that only through grace they are saved. Hablemos rápidamente qué es crecer en la gracia. Diga conmigo, crecer en la gracia. Let's speak quickly what is to grow in grace. Estamos hablando de crecimiento y desarrollo. Diga conmigo, crecimiento y desarrollo. We're talking about growth and development. Cuando yo te digo hoy tienes que crecer en la gracia, ¿a qué crees que me refiero? What do you think I refer to when I tell you you have to grow in grace? Vamos a mirar lo que dice Pedro, 2 de Pedro 3, 17 y 18. In 2 of Peter 3:17-18. Oh, there it is. 2 Peter 3:17-18. Okay. Así que vosotros, escuche esto, póngale cuidado a lo que Dios le dice. Listen carefully. Así que vosotros, oh amados, diga conmigo, oh amados. Say, dear friends. Qué lindo que Dios nos trate así, ¿no? Oh amados. It's nice that He treats us like that. Sabiéndolo de antemano, guardaos. No sea que arrastrados por el error de los inicuos, caigáis de vuestra firmeza. Antes bien, creced en la gracia y el conocimiento de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Y explica, a Él sea gloria ahora y hasta el fin de la eternidad. Amén. Tú no puedes pretender caminar solo. You can't expect to walk on your own. Todo el que cree que puede caminar solo va rumbo a la caída. All those who walk on their own, they know they're just going to crash into a wall. Un cristiano maduro es aquel que sabe que lo sostiene Dios. A mature Christian is those who know that God is going to sustain them. Aunque somos libres del temor al infierno, even though we are free of the fear of hell, si tenemos un temor reverente a caminar sin Él, we have a fear to walk knowing that we can't be without God. Sabemos que el secreto de nuestro éxito está en tenerlo a Él con nosotros. The key of our success is to having Him with us, God. Y como lo que queremos de Dios es algo mayor a lo que hoy tenemos. And what we want from God is greater than what we have now. ¿Cuántos están buscando algo mayor? How many of you are seeking something greater? Debo crecer en el conocimiento de mi Dios para llegar donde quiero llegar. I should grow in that knowledge of my God to reach to where I want to go. La religión te establece una meta y dice, llega a ese perfil y quédate ahí. Religion just pictures something that you get to that profile and you're fine there. Te arrepentiste. You were repented. Vas a la iglesia. You go to church. Comienzas a diezmar. You start to tithe. Te bautizas. You get baptized. Te bautiza el Espíritu Santo. The Holy Spirit baptizes. Comienzas a servir como diácono, como mujer, como cualquier cosa. You start to serve in the church. Te dejan predicar cada cuatro años. You start to preach every so often. Y dices, estoy listo. And you say, I'm ready. Estás listo para vegetar. You're ready just to vegetate. Para ser un religioso sin fruto. To be a religious person without fruit. Porque el verdadero hombre y mujer espiritual tiene metas siempre más grandes. Because a true spiritual man or woman have higher goals. Y para esa meta más grande necesita una gracia más grande. And for those higher goals you need a higher grace. Eso asegurará a Dios que la gloria de todo lo que pase con tu vida será solo para Él. That will assure God that everything that happens in your life will be only for Him. Desde el momento en que tú comienzas a esgrimir, a decir lo que tú eres, solo nos estás diciendo que perdiste la gracia. The moment that you start saying anything, everything that you are, that shows that you have lost grace. La gracia te lleva a recordar que cualquier mérito que haya en ti es la gracia de Dios que la ha operado. Grace shows us that every merit that is in you is comes from God's grace. Voy a darle 5 ideas de lo que es crecer en la gracia. I'm going to give you 5 ideas of what it is to grow in grace. Quiero no, no,
quiero explicar. Yo no estoy enseñando teología. No me gusta ya la teología. Ya le cogí bronca a esa vaina. I want to explain. I'm not teaching theology. That's something I don't like anymore. Como dice Papá Naún, la teología es la filosofía de los que no tienen el espíritu. Like Papa Naun says, theology is the knowledge of those who don't have spirit. Yo prefiero hablarles de lo que el Espíritu me da, de lo que es la gracia operativa en nosotros. I prefer to have the Holy Spirit teach me and show me what the grace is. ¿Qué es crecer en gracia? And what is it to grow in grace? Lo primero es hacerte consciente de tu insuficiencia. The first thing is to make you conscious of your insufficientness. Mientras tú no estés consciente que tú no puedes solo, la gracia no está operando crecimiento en ti. When you don't realize that you can't, you have to understand you can't do this on your own. If you don't realize that, then you have no grace. Note que aquí hay un engaño peligroso. There's a lie very dangerous. Tú quieres dar un nuevo paso en tu vida. You have want to take new steps in life. Te esfuerzas y lo logras. You accomplish it. Cuando logras el objetivo, el goal, lo que como quieras llamarlo. When you accomplish that goal, however you want to call it. Tu alma te dice, lo pudiste hacer. Your soul tells you you were able to do it. Una vez que tú crees que lo pudiste hacer, crees que has crecido. Once you believe you did it, you think you grew. Antes no lo podía hacer. Before you couldn't do it. Ahora lo puedo hacer. Now I can do it. Sí, has crecido. Yes, you have grown. En tu ego. In your own ego. Más no en la gracia. But not in grace. Crecer en la gracia es entender. To grow in grace is to understand. Que para llegar a este punto de logro. To get to this point of accomplishment. Lo que Dios me ha revelado es que ahora sé que soy más débil de lo que pensé que era antes. Shows me that I am more weak than what I thought previously. Porque la ley me determina mi incapacidad y la gracia viene a suplir lo que la ley me mostró. Law shows my incapacity and the grace even shows that more so. Es por eso que quien está pegado a la gracia siempre reconocerá más su insuficiencia. That's why those who are closer are stuck to their grace will understand more that they are insufficient. Tente miedo a ti mismo cuando creas que eres que es posible que tú lo hagas. Fear yourself when you think that you can do it. Alguien me decía, pastor, ¿a usted le da cutucutu subirse a predicar? Someone told me one time, pastor, don't you feel a bit like nervous when you come and preach? El día que no me dé, mejor no me subo. The day I tell you I won't come porque up significa then. Que voy en la carne y voy a hablar bobadas, because it shows that I'm coming in the flesh and I'm going to speak cuando foolish. Tú estás cerca de Dios, lo primero que brilla en ti es tu insuficiencia. When you are before God, the first thing that comes out is your insufficiency. Y en la insuficiencia la gracia viene a suplir lo que tú no puedes. And in that, the grace comes to supply what you can't. Crecer en la gracia es ir conociendo más y más tu insuficiencia. And to grow in grace is to know more your insufficiency. E ir llenándola con el poder y la suficiencia de Dios. And to fill it with God's power and His sufficiency. Yo pregunto, I ask, ¿qué creen ustedes que hay más capacidad en mí ahora o hace 30 años? Do you believe there's more capacity in me now or 30 years ago? La única diferencia entre ahora y hace 30 años es esta. The difference between now and 30 years ago es que this. Ahora, después de 30 años, tengo más claridad de todas las insuficiencias que forman este personaje llamado Rubén Quijano. It shows me now that from before, I have more insufficiencies than what I had before. Pero ¿por qué las obras de hoy son mejores que las de hace 30 años? But why the works are better now than they were 30 years ago? Porque cada que he descubierto mi insuficiencia, la gracia me ha ayudado a avanzar. Because the grace has showed me to advance each time I've acknowledged that insufficiency. Si tú quieres crecer en la gracia, asegúrate de no mirar hacia afuera, ni siquiera mirar al cielo, mira hacia adentro. Allí está la clave de la gracia. The key of grace is to not to look outside or up, to look inside. En lo que eres débil, allí Dios te hará fuerte. In what you are weak, God will make you strong. ¿Cuántos están recibiendo algo de Dios hoy? How many of you are receiving something from God? Aquí entre nos pasito en que nadie sepa. ¿Cuántos conocen cierta debilidad de usted mismo? How many of you know the weaknesses you have inside? Ahí la gracia va a obrar. That's where the grace is going to work. Ahí está el secreto de tu éxito. That's the secret of your success. Es allí donde Dios se va a mostrar. That's where God's going to show himself. En las áreas donde eres fuerte, Dios dice, dejemos que eso es para gloria de él. Yo estoy buscando en las áreas donde la gloria mía se va a manifestar. God wants to show his glory where it's going to be manifest. ¿Estamos de acuerdo? Diga al que está a su lado, crece en gracia. Say to one next to you, grow in grace. Sé consciente de tu insuficiencia. Be conscious of your insufficiency. Lo segundo que significa crecer en la gracia. The second thing that means to grow in grace. Quiero antes de seguir, hay una secta que se llama Creciendo en Gracia.
Before I continue, there is a sect that's causando la gracia para condenar gente, no es lo que estamos enseñando. It's a demonic sect that just wants to use that to try to condemn people. Estamos enseñando el concepto de Pedro de crecer en la gracia. We're teaching the concept of Peter to grow in grace. Lo segundo que es crecer en la gracia. The second thing to grow in grace es conocer el corazón de Dios ante mi debilidad. Is to know God's heart before my weakness. ¿Qué piensa Dios de mi debilidad? What does God think of my weakness? Escúchame, no te estoy diciendo lo que Dios piensa de mi pecado. I'm not telling you what God thinks of my sin. Mi pecado lo abomina. My sin is destroyed. ¿Qué piensa Dios de las áreas de mi vida donde yo soy débil? But what does God think of the areas of my life where I'm weak? ¿Tú crees que Dios mire y dice, ah, este es débil en esta área, es que sí? Do you think God says, oh, this person's weak in that area and he wants to knock us? No. Te voy a enseñar lo que Dios piensa de tu debilidad. I'm going to teach you what God thinks of your weakness. Dios te mira. God looks at you. Y dice, con ese pecado, factura para el infierno. And with that sin, he's ready to go to hell. Pero Dios dice, ubiquémonos no en el fruto que es el pecado, sino en su debilidad que es la raíz que lo origina. Let's look, not look in the fruit of that sin, which is going to hell, but in the what brings it up. La iglesia evangélica le dijo a la gente que no bebiera, que era el fruto, y los dejó deseando el licor, que era la raíz. The Christian church told people stop drinking, which was the fruit, and they were still left with that temptation. Dios mira es el origen de tu problema. God looks at the origin of your problem. Tu debilidad. Your weakness. Entonces el ángel al lado le dice, es que ese sí muy débil, es que ahí no hay nada, verdaderamente padre, ahí no hay es nada. And the angel next to God says, no, that person, forget it, there's nothing more in that person. Y Dios dice, espérate, en esa debilidad es donde yo quepo. And God says, wait a minute, in that weakness, that's where I fit in. En esa debilidad, él nunca va a poder encontrar su propia capacidad para vencer. In that weakness, he won't be able to find that capacity to grow. Esa debilidad lo va a hacer arrodillarse y decir, Dios, ayúdame, no puedo. That weakness is going to make them go on their knees and say, Lord, help me, I can't. Y yo voy a entrar a esa debilidad y voy a cambiarla por gracia. And I'll go into that weakness and I'll change it into grace. Y como esa debilidad le ha dado una identidad humana, todos los hombres lo conocen por esa debilidad. And that weakness has given him a human identity and all of them know him by that identity. Ahora van a saber lo que la gracia hace en un ser humano débil que me llama. And everyone will know now what that grace does in a human being who calls on me. Es por eso que en tu debilidad está el camino hacia tu gloria. That's when your weakness, it's the path to your glory. Y escúchame, estamos levantando una generación que va a ser liderazgo para esta nación. And listen carefully, we're bringing up a generation that's going to be a leadership for this. Te lo digo para que te prepares y dejes de botar corriente con la religión. That's why I tell you to prepare yourself and put aside religion. Dime dónde está tu debilidad y yo te diré dónde Dios te va a usar para liberar gente. Tell me where your weakness is and I will tell you where God's going to use you to lead people. En tu gran deficiencia es donde Dios va a usarte para ayudar gente. In your great deficiency is where God's going to use you for something great. Entiende el corazón de Dios. Ama tu debilidad porque ahí él se va a mostrar. You have to understand that God's heart loves your weakness because that's where he's going to show. Por eso mandó a Jesús para pagar el resultado de tu debilidad y él poder entrar a cambiar tu debilidad. That's why he sent Jesus to die for us so he can change those things in our hearts. Espero que en alguno van a decir, ay, mi debilidad tan bella, Dios como la quiere, aquí la voy a cuidar. I don't expect you to baby your weakness now. No, toma tu debilidad y llévasela a Jesús para que él haga algo. Take your weakness and give it donde to tú God. No has podido hacer nada. Where you haven't been able to do anything. Alguien diga amén. Amen. Un aplauso al Señor. Dios nos ama. Tiene un plan glorioso con tu vida. Lo tercero en cuanto al crecer en la gracia. The third thing in growing in grace. Crecer en la gracia es conocer el poder que tiene el sacrificio de Jesús. To grow in grace is to know the power of Christ's sacrifice. Cuando tú conoces a Jesús, recibe los beneficios. When you know receive Jesus, you receive those benefits. Pero Dios necesita que tú recibas una revelación del poder que hay en la obra de Jesús. But he also wants you to receive that revelation that's in the power of Jesus. Cuando tú sabes la dimensión de lo que Cristo conquistó para ti, la gracia crece en ti. When you know the depths of what Christ conquered for you, that grace is in you. Tú miras tu pecado. You look at your sin. Enseguida miras a Cristo. And then you look at Christ. Cuando miras a Cristo, la gracia te dice, tengo la solución para tu pecado, la sangre de Jesús. And when you look at Christ, that grace tells you, I have the solution for you, the blood of Jesus. Tú miras tu debilidad.
You look at your weakness. Después miras la cruz. And then you look at the cross. Y allí Dios te dice, la gracia puede suplir lo que tu capacidad no hace. And there the God shows you the grace can supply anything that you can't do. Miras todas tus malas intenciones y después miras la cruz. You look at your bad intentions and then you look at the cross. Desde la cruz Jesús te dice, mi gracia va a darte todo lo que tú no has podido hacer para Dios. And Jesus says on the cross, my grace will give you everything that you haven't been able to accomplish. Es por eso que la gracia está cimentada en la obra de Cristo. That's why the grace is in the works of Christ. No es que a Dios le dé pesar de ti. Not because God feels sorry for you. Es que a Dios no le dio pesar de su hijo. Because God did not feel sorry for his son. Listen carefully. No creas que Dios le va a dar pobrecito mi muchacho, mi muchacha. Don't think that God's going to say, oh, my poor child. No, es que a Dios no le dio pesar ver a Jesús en la cruz. Because God did not feel sorry to see Christ on the cross. Y cuando estuvo en la cruz dijo, déjenlo, hasta tal punto que Jesús dijo, me ha desamparado. And even when he was on the cross, God said, leave him. And to Pero ¿por qué lo desamparó? Jesus said, you, he has left me. Why para did pagar he un precio para nunca desampararte a ti. To pay a price so he will never leave you. Porque el Padre sabía que Jesús mismo iba a levantarse, mientras que tú solo no puedes, tú necesitas ayuda. Because God knew that Jesus was going to rise up, but you, he knows that you need help. Dale fuerte ese aplauso al Señor. No dudes de los efectos de la cruz. Don't doubt of the effects of the cross. Es por gracia que tus pecados fueron perdonados. It's by grace that your sins have been forgiven. Es por gracia que tú eres sanado. It's by grace that you are healed. Es por gracia que vas al cielo. It's by grace that you go to heaven. Es por gracia que Dios contesta tus oraciones. It's by grace that God answers your prayers. Es por gracia que Dios endereza tu vida. It's by grace that God orders your life. Todo está cimentado en los méritos de Jesús. And everything is put on the merits Jesús of the cross. Jesús sufrió para que tú no sufras. Jesus suffered so you wouldn't suffer. La gracia está cimentada no en tu capacidad y en tu carácter. The grace is not in your character or your what you're able to do. La gracia está cimentada en Jesús de Nazaret. The grace is in Christ Jesus of Nazareth. Es por él que yo lo tengo todo. It's a power that has. Mientras él esté vivo, yo tengo el favor de Dios sobre mí. While I am alive, I have the favor of God. Y créame, él está vivo y nunca más va a morir. Ya venció la muerte. Alguien dígame. Believe me, he's alive and he will never die. La gracia de Dios. The grace of God. Es traer la bendición de Cristo a tu vida. Is to bring the blessings of Christ to your life. Un cristiano que duda del efecto de la cruz es un cristiano que no ha crecido en gracia. A Christian who doesn't believe in the effects of the Christ is a person who never gave their life. Pastor, tuve un mal pensamiento sobre usted. Dios me va a abandonar. Pastor, I had a bad thought of you and God's going to abandon me. No, es que estás pequeñito, no conoces la gracia. No, it's just that you're so little, you don't know the Cuando grace. Cuando tengas ese mal pensamiento, ¿sabe qué dice la Biblia? You know when you have a bad thought, the Bible says, llévalo cautivo, arrestado a la cruz de Cristo. Take it captive to the cross. Mételo en la cárcel ese pensamiento. Put that thought into jail. Dile, te confino, no vengas a molestarme, tú estás preso. Speak to it and say, I confine you, I put you into jail. Por la sangre de Cristo mis pensamientos son purificados. By the blood of Jesus my thoughts are purified. Y aunque mi mente me haga propuestas cochinas y sucias, la cruz me da la solución efectiva. And even though my mind gives me dirty proposals, the cross gives me solutions. A ti te puede faltar todo. You can lack everything. Pero nunca va a faltar la cruz de Cristo. But never the love of Christ. Nunca te va a abandonar. Christ will never abandon. Nunca te va a dejar solo. He will never leave you nunca alone. Nunca te va a despreciar. He will never despise. Todo el que se acerca a esa bendita cruz encuentra la gracia de Dios para. Everyone who comes to that holy cross. No dudes del efecto de la cruz. Do not doubt of the power of the cross. Si tú no has calificado, Jesús calificó por ti. If you have not qualified, Jesus has qualified you. La has embarrado, el barro la embarra. Acércate a la cruz. Get close to the cross. En la cruz está tu redención eterna. And in the cross, your redemption, eternal redemption is there. Lo cuarto que entendemos como crecer en gracia. The fourth thing we have to grow in grace. Crece en gracia una persona que renuncia a toda gloria personal. To grow in grace is to resign from any personal glory. Cuando tú conoces la gracia, toda tu gloria se desvanece. When you know that glory, all of your glory just disappears. Porque sabes que lo que eres es solo la gracia de Dios en ti. Because when you know that, you know it's just God's grace over you. ¿Cómo sé yo que la gracia de Dios ha obrado en mí, Rubén Quijano? And how do I know, Rubén Quijano, that God's grace is over me? Por su fruto los conoceréis. By your fruits it will be known. Hace 30 años yo era un pobre muchacho drogadicto. 30 years ago I was a poor drug addict. Ese muchacho drogadicto acabó con su vida. Nadie, ni la familia, quería saber de él por malo. And that poor drug addict finished with his life. No one wanted to know of him. No le estoy diciendo mentira, era por malo. I'm not telling you the lie, it's true. Entre muchas cosas, había robado a todo el que me puso en el camino, le robé.
And I stole from everyone that came. Trabajé en un banco, también lo robé. I worked in a bank and I stole from a bank. Hasta los que me vendían droga los robé y me estaban buscando para matarme. And even the ones who sold me the drugs, I stole from them. They were seeking me to kill me. 30 años después. 30 years after. El mismo personaje. The same person. Con menos capacidad, porque era un muchacho todavía pipiolo que tenía fuerza. Ahora la maquinaria no me da tanta fuerza como antes. Even though I don't have the strength as I had 30 years ago. El mismo tipo con la misma calidad humana transformado en algo que sirve para Dios. The same person transformed for what God wants of me. ¿Sabe qué es eso? La gracia de Dios. What is that? It's God's grace. Mal haría este hombre en decir yo soy. I would be wrong saying I am. Yo soy el reverendo Rubén Quijano. I am the Reverend Rubén Quijano. Yo soy el hombre de Dios para Toronto. I am the man of God for Toronto. Hey, viejo, tú eres un drogadicto a quien Dios salvó. La gracia es la que te tiene donde está. Cógela suave y no te caes de nuevo, cabezón. You're just a person who God rescued from the drug addiction. Es la gracia en nosotros. It's God's grace. It's His grace. Este es el resultado de Dios. Allá está el resultado mío. ¿Cuál quiero? Este. Entonces agradezco y me quedo calladito. This is the result of God, and that's a result ahí of man. Ahí sí sale, como dicen las mamás, calladito se ve más bonito, mijo. Like moms would say, it's best to stay quiet. You look si nice. Si tu boca se ha de abrir, sea para hablar de la gracia de Dios en ti. If your mouth is to open, it's to speak of God's grace in you. Pastor, pero uno siempre tiene sus cualidades. Pastor, but we sometimes have our own qualities. Esas cualidades te las dio el Padre como creador, pero tú no las has sabido usar para nada. Those qualities God gave you, but you don't know how to use those qualities. Hasta el punto que Jesús tuvo que morir por la tontería que has hecho de tu vida. And that's why Jesus had to die for those foolish things that you have done. Diga, es la gracia. Say, it's grace. Una persona que crece en gracia es una persona que es consciente, no religiosamente, espiritualmente, que todo se lo debe a su Dios. A person who grows in grace is someone who's conscious, not religiously, but in God, that they know everything they owe it to God. Tenle miedo el día que comience a confiar en ti mismo, va a formar camino. You should be fearful the day that you trust in yourself. Quinto. Crecer en la gracia. Number 5. Escúcheme esto que es muy importante, ahí donde yo quiero que ustedes crezcan para que se desarrollen. I want you to listen to this carefully so you can grow and develop. Crecer en la gracia es no necesitar del miedo para obedecer. To grow in grace is not to need of the fear to be able to obey. Pensamos que el objetivo es que obedezcamos. We think that the objective is that we obey. El objetivo es que logres obedecer sin miedo. The objective is for you to obey without fear. La gracia tiene la capacidad de cautivarnos y llevarnos a obedecer aquello a lo que ya le perdimos el miedo. That grace has the capacity to take us to obey those things that we don't fear. Si usted llega a hacer eso, el Señor lo castiga. If you do this, God's going to punish you. Calle esa boca que por ahí mismo el diablo le va a dar. Shut your mouth because that's where the devil's going to hit you. Cuidado con esa rumba que se queda paralítico. Stop with all those dancing because you're going to stay paralyzed. Cuidado con entrar a un motel que le entre el SIDA. Be careful going into a hotel because you're going to contract AIDS. Todo eso es verdad para almas pequeñas. That's true for small souls. Pero hay almas que somos grandes por la gracia de Dios. But there are souls who are great by grace. Entonces aprendemos a obedecer no por miedo, sino por amor. So we learn to obey out of grace, but not out of love. Nos invitan a la rumba y decimos, no, hasta en la rumba Dios me cuidaría, pero yo voy a ir para el cielo, papá. Yo tengo es otro plan en mi vida. Tengo un Dios muy grande, la gracia en mí. God grace guides us. Even though we're invited to go dance, we know that that fear will not come upon us. Que vámonos a motelear. Así dicen los muchachos. Vamos a motelear. No, mío, yo estoy en otro cuento mucho más grande. Yo no estoy orando por una sudada de una noche. Yo estoy orando por una familia sólida. Ten cuidado. Or let's go to a motel, as some youth do, and you say, no, I'm ready for new things, greater things. Pastor, no hablé así que me iba a echar la bendición y todo. Pastor, don't talk like that, or else I'm going to have to put the sign across. Así hablan sus hijos, no se ha dado cuenta. Tenga cuidado. Your children have spoken like that, and you haven't realized it. Escúchame. Necesitamos llegar a un nivel de gracia. We need to get to a level of grace. Donde a ti te fastidie tanto el pecado como el miedo que te meta la gente. So that what sin even bother you, just like the fear that people put in you. Que tú te levantes todos los días a obedecer por el único motor, el amor de Dios que te ha cautivado. That you wake up every morning to obey that love that God has given you. Por eso los evangélicos eran tan buenos en las iglesias y tan malos en la vida cotidiana. That's why Christians are so good in church but so terrible out in their daily living. Porque cuando nadie los veía no tenían miedo, al no tener miedo hacían todo lo que en la iglesia no hacían. Because then no one would see them so they never feared and then by that fear they just did whatever. Pero Dios está levantando una nueva generación que va a crecer en la gracia. But God's bringing up a new generation in that grace. Una generación que nadie la ve.
A generation that no one's going to see. Una generación que todo el mundo pasa desapercibido. A generation that they're just going to go by. Pero dice, yo tengo un pacto de amor con mi Dios. But they say, I have a pact yo with sé my God. Quién me está mirando. I know that he's watching el que va a bendecir mis hijos, mis nietos, mis bisnietos y hasta después que me muera me seguirá bendiciendo. Yo tengo un pacto con él. Who's going to bless me, my children, my grandchildren, and even after I die. Dígale que está a su lado, deje el miedo. Say to one next to you, stop fearing. Hemos hablado de crecimiento, diga conmigo crecimiento. Say growth. Vamos a hablar del desarrollo. ¿Quieren conocer el desarrollo, lo que desarrolla la gracia? Now let's talk about God's development. Digan pues. Pues. Gracias, muy amables. Primera a los Corintios 15, versículo 10. 1 Corinthians chapter 15, 10. Pero, escucha esto. Pero, por la gracia de Dios, soy lo que soy. Y su gracia no ha sido en vana para conmigo. Antes, he trabajado más que todos ellos, pero no yo, sino la gracia de Dios conmigo. Escúchame. Listen carefully. Esa gracia que te acabo de explicar, that grace I just finished explaining, tiene que desarrollar tu vida. Has to develop your life. No es para que te haga alguien quieto. It's not to make yourself someone still. Alguien inactivo. Or inactive. Alguien conformista. Or conformed. Alguien mediocre. Or mediocre. Alguien escondido en una iglesia. Or someone hidden in church. La gracia tiene como objetivo esforzarte a hacer algo que nunca has podido hacer. The objective of that grace is to make you do something or greater things that you've never been able to. Si tú conoces la gracia, hay cuatro áreas de tu vida que se van a desarrollar. If you know that grace, there are four areas in your life that are going to develop. ¿La vemos o qué? Should we see them? La primera. Number one, la gracia desarrolla una absoluta gratitud a Dios y a su bondad. Grace develops an absolute gratitude to God and His goodness. Las personas desagradecidas, people who son are ungrateful, las que no han experimentado crecimiento en la gracia. Are the ones who have not experienced that grace in their life. Porque claro, la gracia me agarra aquí cuando yo no puedo. Grace gets me here when I can't. Cada que encuentro un error, la ley me dice para el infierno. Every time I find a mistake, the law says go to hell. La gracia me da la mano y me dice, te amo, te voy a ayudar. Grace takes me by the hand and says, I love you. Otro error. Otro error. Another mistake. ¿Qué hago? What do I do? La ley me dice, al infierno. Law says hell. La gracia me dice, yo te puedo ayudar. Grace says, I can help you. En el paso a paso de mi caminar con la gracia. And walking with grace. Voy desarrollando gratitud. I start to develop gratitude. Porque tengo una serie de experiencias que debieron haber sido una catástrofe en mi vida y Dios me ha ayudado. I have a series of experiences that would have been a catastrophe in my life, but God has helped me. Note que no recuerdo lo grande que he sido. We note that I don't remember what the greatest thing I was. Sino que miro y digo, si no hubiera sido por tu gracia, Señor. But I say, Lord, if it wasn't for your grace. Mire, yo he contado, cuando yo llegué al Señor, When I got to the Lord, las estadísticas decían que en Colombia había 6 millones de drogadictos. The statistics in Colombia said that there were 6,000 or 6 million drug addicts. En una fundación que fui a que me dieran puesto, no me recibieron porque no tenía plata. And some places I went for help, they didn't receive me because I had money. Enrique me recibió en Reconocer. Enrique received me in his church. ¿Usted sabe cuánta gente vi pasar yo con calidad humana, técnica y profesional por esa fundación que se volvieron al pecado? You know how many people with qualities I saw pass through that foundation who turned back to sin? Hubo gente que llegó ahí a los 2-3 meses otra vez para la calle y sigan y después lo mataron. People who were there 2-3 months and they went back to their old things and then they were killed. Pero aquí estoy yo. But here I am. Siendo el más pequeño y el peor de todos, Dios me ha guardado. I was the littlest and the worst of all, but God has kept me safe. Llevo 30 años sirviéndole. 30 years serving God. Cuando miro hacia atrás, when I look back, solo puedo decirle gracias, Señor. I can only say gracias thank you, porque God. Gente mejor que yo se quedó en el camino. Thank you for what you've done for me y in yo, the past. Y yo, Señor, con tanta debilidad, tú me has ayudado hasta aquí. And with so much weakness in my life, you have helped me this far. La gracia genera una unción de gratitud que no es enseñada, es vivida por el Espíritu. That grace develops the gratitude that is not taught, it's lived. Porque sabes, hablando de mi vida, y perdóname que les hable de mi vida. Sorry that I always use my life, but cuando voy a orar cada mañana, yo no me veo como un pastor. When I go pray every morning, I don't see myself as a pastor. Yo veo el mismo flaco, perdido en la droga. I still see the same skinny person lost in drugs. 30 años.
30 years ago. Solo puedo decirle gracias, mi Señor. Only by saying thank you, my Lord. Es la gratitud de quien ha sido amparado por el amor de Dios. It's that gratitude that was paid for me. Nunca dejes que la gratitud se vaya de tu vida. Don't allow that gratitude leave your life. Dale un aplauso a tu Dios. Give an applause to your God. Si creces en gracia. If you grow, church. Serás alguien agradecido. If you grow in grace. Siempre grace, agradecido. You will always have to be grateful. Yo puedo agradecerle a Dios por el carro que tengo. I can be thankful to God for the car that I have. Pero a veces no tengo tiempo para agradecerle por el carro porque todavía le estoy agradeciendo por haberme sacado de la droga. But sometimes I don't have time to be thankful for the car because I'm still thanking him for taking me out of the drugs. Es lo primero que necesitamos generar en este desarrollo espiritual. That's the first thing we have to develop in this growth. Lo segundo que desarrolla la gracia en ti. The first thing that grace develops in you. Es que la gracia desarrolla un verdadero valor de la cruz y de los beneficios para ti. Grace develops a true value of the cross and its benefits. La gracia te enseña a reconocer la bondad de Jesús por ti. Grace teaches you the bondage of Christ, his loving for you. Una persona que cree que porque ha pecado Dios lo va a abandonar es simplemente que no ha crecido en la gracia. A person hasn't grown when they think that their God is going to abandon them because they have sinned. ¿Usted sabe cuánta gente buena en las iglesias se fue al mundo porque un día se tomó una cerveza? You know how many good people in church left because they had one beer? Le decía, hermano, no dejes al Señor. And you tell them, brother, don't leave God. Yo ya le fallé, soy indigno. I failed him, I'm not worthy. Y entonces uno decía, ay, tan bueno ese hermano. And everyone says, oh, that brother reconoce so, su so pecado. Kind. He knows his sin. No, tan pequeñito, no conoce la gracia. No, he's very little. No he sabe que grace. La sangre de Jesús tiene más poder que una cerveza. He doesn't realize that the blood of Jesus has more power no than No sabe que beer. La sangre de Jesús puede borrar fornicación, adulterio, homosexualismo, asesinato y todo lo que aparezca. He doesn't realize that this blood of Jesus can erase all those fornication, adultery, even committing sin, any sin. Una persona que se desarrolla en la gracia sabe lo que Jesús hizo por él. A person who develops in grace knows what Jesus did for them. No lo tumba el pecado ni lo tumban los religiosos con su fastidio. Nor religious nor sin will knock them down. Él sabe que cuando un ser humano lo está acusando viene de parte del diablo. And he knows that when a human being is accusing them, it comes from God, from the Porque devil. Porque Jesús que fue el que murió es el que intercede por él. Because Jesus who died for him is the one who intercedes for him. La gracia te mantiene seguro en lo que Jesús hizo por ti. Grace keeps you sure in what Christ did for you. Una muestra de que una persona no conoce bien la gracia. Someone who doesn't know the grace. Técnicamente se llama tiene cristología defectiva. Technically has cristología defectiva, el defecto de la sangre de Cristo. A defectiveness of the blood of Christ. Es decir, Jesús me perdona porque soy mentiroso. In other words, Jesus forgives me because I'm a liar. Pero si hago esto, entonces ya me echa al infierno. But if I do this, then I'm going to hell. Y muchos predicadores sin mucho fundamento espiritual nos hicieron daño. And many preachers and many Christian foundations have harmed us. Si usted llega a pensar en el pato Donald y viene el Señor en ese momento, lo deja. Things like if you even think of the Donald Duck, then God's going to come and crush you. ¿Qué podemos esperar de una generación que cree que Jesús lo va a dejar todos los días? How can we be a generation thinking that God's going to leave us every day? ¿Qué se puede esperar de una gente que no tiene seguridad del que se murió en una cruz y resucitó por ellos? What can we expect of people who don't have that secureness in Christ who died for them? Pastor, entonces que pequen pues y que sigan adelante. Okay, so pastor, so they sin and they continue on in life? No, que crezcan en la gracia para que cuando pequen se arrepientan y encuentren en la cruz la solución a su pecado. No, that they grow in grace and that when they sin they realize it and they acknowledge that Christ died for them. Gente muy buena está en el mundo. Very good people are in the world. Porque no tuvieron las herramientas para salir de un pecado. Because they didn't have the tools to heal their sins. Y cuando llegaron a la iglesia. And when they came to church, la iglesia que había crecido en doctrina no había crecido en gracia. And the church grew in doctrine but didn't grow in grace. Y cuando lo vieron llegar, lo miraron, ahí viene el torcido este. And when they saw him come, they said, oh, here comes that crooked person. Quiero aclararles, en esta iglesia amamos a todo el mundo hasta el que nos hace daño. I want to clarify, in this church we love everybody. Si no somos capaz de amar, apaga y vámonos, que esto es una religión fastidiosa. If we aren't able to love, then let's turn this off because we're just another religion. Y ya lo dije el miércoles, lo repito, no tengo tiempo para pelear ni con los que me ofenden. And like I said, I have no time to fight with those who offend me. Y no me hable nada de lo que otros dicen de mí. Los bendigo y ya. Amo, los amo de corazón. And don't tell me about those who talk about me. I just love them and we Yo solo voy a amar como Jesús y a salvar gente. I'm going to love like Jesus and save people. Si otro quiere salvar en otro lugar, vaya para otro lugar. Tranquilo, pero sálvese. Someone wants to be saved in another place, that's fine. Pero escúchame.
Tú necesitas conocer la obra de Jesús por ti. But you need to know the work of Christ for you. Hasta que no la conozcas, no tendrás las herramientas para superar tus pecados. And if you don't know that, you won't have the tools to overcome your sins. La doble moral evangélica es solo una señal de que no hemos crecido en la gracia. Another sign of a religiousness is a sign that we haven't grown in grace. Mire la doble moral evangélica. A moral, a Christian moral. Una persona se divorcia, para el infierno. Para el infierno se condenó. Someone divorces and right away they send them to hell. Hay un amigo mío, a friend of mine. Él es mi amigo aunque yo no soy su amigo. He is my friend even though I'm not his friend. Dejó de quererme. Escribió un libro que se llama ¿Se salvarán los divorciados? He wrote a book saying will the divorced ones be saved? Yo sé que yo fui una inspiración para él. I know I was an inspiration for that book. ¿Qué tal si le creo lo que escribió en ese libro? Me hubiera perdido todo este gozo. What if I believe that? I would have lost all of this joy. Me hubiera perdido las noches maravillosas con Angie y los hijos que tengo. I would have lost all the marvelous nights with Angie and Aclaro, my wonderful children. Dios ama el matrimonio, hay que defenderlo. God loves marriage and we have to defend it. Pero lo evangélico dice el divorcio, eso, el diablo mismo. The religious ones say, oh, divorce, that's stay away from me. Pero chismosear, ahí se entiende en el amor del Señor para que oremos juntos. But gossiping is okay. Mire, el divorcio es gravísimo. The divorce is very serious. Pero un tipo mata 50 y lo llevan de iglesia en iglesia para que cuente el testimonio. But someone kills 50 people and they take him from church to church to save lives. Y cuando se para y dice, hermano, vengo a contarles que yo maté 50, la iglesia dice, amén. And he stands on the pulpit and says, I killed 50 people and the whole church roars, o sea, amen. Si uno medianamente cuerdo y dice, yo maté 50, yo me meto bajo una mesa. If he says, I killed 50, I'll hide under the table. Pero está bien, hay que aceptar al asesino y perdonarlo, pero si perdonamos ese, ¿por qué no perdonamos al otro, al que tomó una cerveza? Just like we accept that assassin, we also accept those who even drink a beer. Al hermanito que luchó 4 o 5 meses por dejar el licor y un día se pegó una parranda esa bien brava y cayó, ¿por qué no amarlo? Or the one who was trying to avoid alcohol and had went to party. La gracia capacita a la iglesia para poder levantar a los que caen. Grace gives the capacity to church to lift those who fall. Quiero cerrar cualquier puerta en el sentido de que alguno diga, por ejemplo, pastor, mira a mí que nadie me diga que yo me tomo mis cervezas. Viejito, te vamos a decir que es pecado. Te vamos a decir que es contrario a Dios. We don't want you to think, okay, I can have my few drinks and well, we will tell you it is sin. Te daremos el amor. We will give you love. Pero no te ayudaremos a pecar, ni lo sueñes. But we're not here to help you sin. Don't think about it. Edita así. Ese allá ya sonó como con miedo. Don't do it with fear. Lo cuarto que desarrolla el crecimiento de la gracia en ti. The fourth thing that develops in the grace in you. La gracia desarrolla un poder para transformar tu vida. Grace develops a power to transform your life. Cuando la gracia está en ti, viene el poder para hacer lo que antes no podías hacer. When that grace is on you, that power comes to do what you were never able to Repito, do. Pongo mi testimonio delante de ustedes. Again, I put my testimony before you. Cuando yo busqué al Señor, no crea que yo conocí al Señor y dejé la droga, fui libre, voy a ser pastor. Eso no es verdad, eso no me pasó a mí. Don't think that I just, when I received Christ, I said, oh, I left the drugs, I know Jesus. That didn't happen to me. Yo hasta casi 3 años después, siendo ya pastor, todavía me daba ganas de consumir droga. 3 years even after being a pastor, I still had the desire to consume drugs. Muchos años después, estoy hablando de tal vez 5 o 6 años después de ser pastor, los demonios me despertaban a las 4 de la mañana con olor a droga. Even 4 or 5 years after being a pastor, the demons would wake me up early to tempt me with drugs. Bueno, y entonces, ¿por qué hoy no tengo eso? So why don't I have that now? Porque yo no deseo eso ni me interesa. Why don't I desire that or interest? Hace años me tocó enfrentar una cosa que fue muy dura para mí. A few years ago I had to confront something that was very hard for me. Encontré una amiga consumiendo droga con el cigarrillo aquí en la mano. I found a friend who was with the drugs in their hands. Y yo sentí el olor y me gustó. I smelt it and I desired it. En milésimas de segundo volvió a mí el pasado. And in seconds, I went back into the past. ¿Cuál fue la diferencia? But what was the difference? Le quité el cigarrillo. I took away that cigarette. Me dijo, flaco, ¿crees? And she said y to me, do you want? No, te lo voy a quitar porque nunca más vas a fumar esto. And I said, no, I took it away and you're never going to have this again. Yo la estaba liberando a ella, pero lo que ella no sabía era que yo me estaba liberando a mí mismo. I was making her free, but she didn't realize that I was also making la myself gracia free. Gracia te da el poder para hacer lo que no has podido hacer antes en torno al pecado. Grace gives you the power to do what you've never been able to do before. No creas que volviéndote más religioso vas a vencer tu debilidad. Te vas a perder. Don't think that becoming more religious you're going to conquer your weakness. You're going to Pero become more weak, Pero es cuando te humillas lost. Delante de Dios y le dices, yo no puedo, Señor. That's why you have to come before God and say, I can't do this Allí anymore. La gracia te da el poder para cambiar lo que tú no has podido cambiar en tu vida. That's where grace gives you the power to change what you've never been able to change. ¿Te sientes débil? You feel weak?
La solución no es volverte fuerte. The solution is not to make yourself strong. No te dice la palabra, diga el débil, fuerte soy. It's not like the word says that the, no dice, the weak vuélvase, say I'm strong. Sino diga. Diga. It says tú confiesas lo que la gracia te da. You confess what grace gives you. Y la gracia hace la obra en ti. And then the grace does work in you. Y lo cuarto que desarrolla la gracia en ti. And the fourth thing that grace develops in you. Es que desarrolla victoria sobre el pecado. Grace develops victory on the sin. A partir del poder y el amor de Dios en ti. From the power and the love of God in you. Yo pregunto, ¿cuántos aquí tienen al menos una debilidad de esas bravas con las que tienen que pelear todo el tiempo? I ask, how many of you have a very weak, a very strong weakness you have to fight? ¿Cuántos tienen más de una? Or how many of you have more than one? Quiero decirte, no pierdas tiempo. I want to tell you, don't waste your time. No hay otra forma de solucionar eso sino la gracia. There's no other way of finding solution to that but the grace of God. Solo cuando vas humildemente y le dices a Dios, ¿sabes qué? Este pecado que tú aborreces a mí me gusta. You have to go to humble yourself to God and say, Lord, this sin that I like is not for you. It doesn't please you. Pastor, pero es que yo soy homosexual, ¿qué Dios me va a echar al infierno? Oh, but pastor, I'm a homosexual. God's going to send me to hell. Si sigue en tu pecado, te puede ir al infierno. If you continue in your sin, yes, you can go to hell. Pero si tú vas donde Dios. But if you go before God, sabiendo que él tiene la gracia esperándote atrás. Knowing that he has the grace waiting algunos for you. Algunos creen que Dios tiene un látigo para matarlos. Some think that he has behind no, him a él tiene a atrás whip. La gracia. Venga, mijo, que yo tengo algo para usted, le dice Dios. He says, come, I have a grace, something for you. Usted le dice, usted parece a mi papá que me decía así, me da unos correazos. Oh, right now you look at my father who used to hit me. Venga, que yo soy mejor que su papá. Venga, verá, venga, que le tengo algo. Come, I have something for you. I'm better than your father. Tú vas y Dios te dice, a ver, ¿qué es lo que quiere hablar conmigo? And you go and God says, what do you want to speak entonces with usted me? Le dice, santo, aleluya, gloria, tonto tu nombre, Padre Celestial. And you become a holy. Y Dios le dice, ay, deje la bobada, hable la verdad. And God says, stop being a fool. Tell me the truth. Señor, yo he sentido algunas pequeñas inclinaciones contrarias en mi... Ay, deje la bobada. A usted le gustan los hombres. Diga la verdad, hermano. And you say, God, I felt some little sensations. And God says, a usted le gustan las mujeres, mija. Diga la verdad. You don't like women. Tell me the truth. Es cuando usted dice, Señor, te confieso, vea, me gustan los hombres más que las mujeres. Mejor dicho, estoy mal, según usted. And you say, Lord, according to you, I'm bad. I only like men, not women. Entonces Dios dice, aquí está mi gracia. And God says, soy yo quien te va a sanar ese grave problema que tienes. Here is my grace. I'm the one who's going to heal that problem. Soy yo quien te va a restablecer. I'm going to reestablish you. Esa misma persona sabe que saldrá de ahí a amar no a los hombres, sino a todos los hombres con el amor con que a él lo han amado. Alguien diga amén. And what will happen, that person will go out to love everyone, not just the men. Te lo repito, no pierdas tiempo. I repeat, don't waste your time. No hay otra forma espiritual de obtener el poder sobre el pecado que no sea la gracia en ti. There's no other power to be able to overcome the sin but the grace that's in you. Terminamos. And we'll finish. Hoy nos demoramos más, pero fue por todo lo que hemos visto buenas noticias. We went a bit, extended a bit too much, but it's because of the good news we had. Romanos 12:3. Romans 12:3. Digo pues, por la gracia que me es dada, a cada cual que está entre vosotros, que no tenga más alto concepto de sí mismo que el que debe tener, sino que piense de sí con cordura, conforme a la medida de fe que Dios repartió a cada uno. Debemos crecer en la gracia. We should grow in grace. Reconociendo que cualquier cosa buena que haya en nosotros es Él quien la ha hecho. Acknowledging that any good thing that is in us, it's because of God who's done it in us. El efecto de crecer en la gracia, the effect of growing in grace, va a ser de nosotros hijos agradecidos. Will make of us children who are thankful. Vamos a agradecer lo que somos y lo que tenemos porque todo vendrá de la mano de Dios. We will be thankful with what we have and what comes because we know that it comes from God's hand. El mismo que nos ha suplido hasta aquí sabemos que nos va a suplir mañana. The same one who's helped us up to this day will help us tomorrow. Les pongo el ejemplo nuestro aquí de la visión en Toronto. I put our example here in Toronto. Cuando yo miro todo lo que tenemos para hacer, because I see everything that we Dios have tiene to muchos do, problemas. El principal problema soy yo. God has problems and I'm the one, number one yo problem. No tengo la capacidad para hacer lo que Dios tiene que hacer acá. I don't have the capacity to do what créame God wants. Que no la tengo. I don't have it. Pero la gracia but me grace. Da dependencia. Grace gives me the dependence. Sé que es Él quien lo va a hacer. I know it's Him who's going to do it. El instrumento poco importa. Importa es el que lo hace, que es Él. We don't care about the instrument. It's Him, God, who's going to do it. ¿Quién consiguió ese local? Dios.
Who found that place for us? God. Nosotros solo oramos, Él lo consiguió. We just prayed and He put it there. Es más, voy a hablarles claramente. I'm going to speak clearly to you. La gracia de Dios trabajó por nosotros hace años. The grace of God worked in us many years ago. Antes de que yo soñara con un nuevo local. Even before I dreamed of having a new place of Dios worship. Dios miró una iglesia que se dividió dos veces. God saw a church that was divided two times. Esa iglesia va a dejar ese local porque se dividieron dos veces. El diablo la dividió. That church, the people are going to leave because the devil has divided it two times. O sea que mientras el diablo obraba allá y ellos no cuidaban la iglesia, Dios dijo, guardémosle eso para Rubén, que ese tipo en su momento va a empezar a orar por un local. While that church was there but was divided two times, God says, let's save it for Pastor Rubén. La gracia de Dios trabaja por ti cuando tú la conoces. The grace of God works for you when you know it, when you acknowledge it. La gracia sabe que tú no puedes. The grace knows that you can't. La gracia te prepara el camino para que tú puedas llegar y tener lo que un día en el corazón Dios va a poner en ti. Grace prepares you in that path to receive what you have, what you never thought you can accomplish. Esta generación que estamos levantando debe crecer en la gracia. This generation that we're bringing up should grow in that grace. Y escúchame, Maranata, yo quiero darte identidad. And listen to me, Maranata, that I want esta to give you identity. Debe ser la iglesia de la gente más agradecida de Toronto. We should be the most grateful people here in Toronto. Nosotros debemos ser muy agradecidos. We should be very grateful. Vamos a ser totalmente dependientes del poder de Dios. We are going to be totally dependent of God's power. No nos va a importar nuestra incapacidad porque sabemos que Él es quien lo hace en nosotros. We shouldn't care of our incapacities because we know it's Him working in us. Por eso yo quiero que tú mires al que está a tu lado. That's why I want you to look at the person next to you. Y que con fe le digas. And with faith say to them. Al final de este año. At the end of this year. Tú no me vas a reconocer. You are not going to recognize me. La gracia me va a desarrollar. Yes. The grace is going to develop me. Colócate de pie, te leo este texto de Pablo a Timoteo. Please stand and I'll leave you with this verse. Esto para los que no les gusta la paternidad espiritual. Those of you who don't like the spiritual paternity. Escuche lo que Pablo le dice a Timoteo, su pastor. Look at what Paul says to his to Timothy. Tú pues, hijo mío, esfuérzate en la gracia que es en Cristo Jesús. La gracia te sirve para esforzarte. Grace is good for you to help you be strong. Que la gracia nunca sea el instrumento que tú pongas como excusa para pecar. We don't make grace as an excuse for you to sin. Porque solo demostraría que tu corazón es corrupto. It will only show that your heart is corrupt. Y un corazón puede ser pecador, pero hay diferencia entre un corazón pecador y un corazón corrupto. And there is a difference between a sinful heart and a corrupt heart. Un corazón pecador tiene inclinaciones contrarias a Dios. A sinful heart does go against God. El corazón corrupto es capaz de usar hasta la verdad de Dios para él justificar su pecado. And a corrupt heart can use God's truth just to justify their sin. Por eso que esta iglesia va a ser una iglesia llena de gracia. That's why this church is going to be filled with grace. Y esa gracia nos va a esforzar para ser mejores para Jesús. And that grace is going to make us stronger to be better for Christ. El débil, el más débil, lo vamos a ayudar. The most weak, we're going to help. Porque sabemos que ese débil mañana nos va a ayudar a nosotros mismos. Because that same weak person we know tomorrow is going to help us. Va a ayudar a otros más débiles que él. We'll help others that are weaker than him. Es por eso que la gracia es necesaria. That's why we need the grace. No es una opción. It's not an option. Repito, con esta enseñanza estoy buscando. With this teaching I'm seeking. Que la gracia nos haga profundamente misericordiosos y agradecidos con Dios. That grace make us profoundly merciful and grateful with God.